Irregular verbs. Novi set kartica, novi set od 16 nepravilnih glagola. U prethodnom videu dala sam objašnjenje kako doći do Quizleta, do ove stranice sa 55 nepravilnih glagola, koliko sam izabrala za ovaj set, i kako vežbati. Tako da ćemo preskočiti taj deo, potražite u onom videu, a ovdje krećemo odmah sa radom. Obeležila sam novih 16, klikćemo na flashcards i sada ponavljamo. Know, new, known. Throw, through, thrown. TH izgovaramo tako što najlakše vam je da stavite jezik između zuba i izgovorite th. Kao kada neko vrska, pa recimo kaže svetka, sunce i tako dalje, pogotovo mala deca. Pa ćete reći throw, through, thrown. Sing, sang, sung. Jako je bitno da ne izgovarate ovo g, da se ne čuje sing, sang, sung, već da izgovarate ng, kao u rečima ding, dong ili banka. Znači podižete koren jezika naviše. Sing, sang, sung. Ring, rang, rung. Opet ne izgovaram ovog, znači pazite da ne bude ring, rang, rung, već ring, rang, rung. Ride, rode, ridden. Hide, hid, hidden. Say, said, said. Pazite da ne bude say, said, said. Vuče vas zbog ovoga ovde. Znači, bit će samo said. Say, said, said. Read, read, read. Sva tri se isto pišu, međutim ako želimo da pričamo da smo nešto u prošlosti čitali, reći ćemo I read. A ako čitamo svakog dana, reći ćemo I read, ali pišemo isto. Steal, stole, stolen. Znači nije stol, stolen, već stole, stolen. Fall, fell, fallen. Go, went, gone. O razlici između gone i been govorit ću u jednoj od lekcija koju tek treba da objavim, pa je potražite. Znači go, went, gone. Do, did, done. Give, gave, given. Drive, drove, driven. Dr, nemojte izgovarati drive, već dž kao džak. Drive, drove, driven. Buy, bought, bought. Jako je bitno da ne izgovarate boat, jer je to čamac, već samo b, o, t. Ovo ugh je neki višak ovde. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. I to je to. Sad ćemo preći na sve glagole odjednom. Tako što ćete zajedno sa mnom izgovarati i probat ćemo da napravimo neki ritam. Pa da nam bude lakše i da bi mozak lakše upamtio, jer sam ih poređala tako da se rimuju. Know, knew, known. Throw, through, thrown. Sing, sang, sung. Ring, rang, rung. Ride, rode, ridden. Hide, hid, hidden. Say, said, said. Read, read, read. Steal, stole, stolen. Fall, fell, fallen.
Go, went, gone. Do, did, done. Give, gave, given. Drive, drove, driven. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Okay, and now we're going to go back to where all the irregular verbs are, but we're going to choose these 16. Ovdje ih vidite sve odjednom, pa ćemo probati još brže. Ready? And. Know, knew, known. Throw, threw, thrown. Sing, sang, sung. Ring, rang, rung. Ride, rode, ridden. Hide, hid, hidden. Say, said, said. Read, read, read. Steal, stole, stolen. Fall, fell, fallen. Go, went, gone. Do, did, done. Give, gave, given. Drive, drove, driven. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Ok. Ovo treba da ponavljate što više da bi vam ušlo u uvo, što bi rekli, da biste naučili melodiju. Prosto kada čujete drive, da u glavi imate drive, drove, driven, šta vam je već potrebno i za koji glagolski oblik. Vidimo se i u trećem videu za nepravilne glagole gdje ćemo obraditi još 16 novih glagola. Ćao!